Vaj Huab Tim hlub nrog. Nkauj Nab yog ib txoj dab neeg uas zoo saib thiab dhos duab txhav tau zoo saib kawg nkaus li. Es los peb sawv daws nrog kuv saib raws li nram qab no seb kuv yuav muab piav mus zoo li cas. Nyob li puag thaum ntawd ces txawm muaj ib khub niam txiv, nkawd kuj tau tsiv lwm qhov los nrog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau hauv ib lub zos. Lub zos ntawm no yog ib lub zos nyob tau kho siab kawg nkaus li thaum lub hnub tawm yav sawv ntxov, ua rau tej me nroj tsuag los yog tej roob hav ntawm no huab khiav yeev, hnov me kab me noog quaj xiv niab hauv lub zos no lawv zom zeb tuav cos, me nyuj twm qheb npua quaj ntshoo nrooj nyob rau hauv lub zos no xwb. Yog li thaum ntawd ib niam txiv no nkawd kuj los nyob rau hauv lub zos ntawm no tau ib ntus, ces tus niam no cia li suab tau ib qho me nyuam nyob rau hauv lub plab. Ces nyob nyob txawm muaj ib hmo lub ntuj no los nag xuab xuav, tob nroo tig ntwg cua hlob, tshuab tej me xyoob ntoo nrov nqaj to, ces cas tus niam no txawm yug tau ib tug me nyuam los ntxim hlub heev li. Thaum no tus txiv nkawd thiaj zoo siab kawg nkaus li. Thaum tus niam no yug tau tus me nyuam no tawm los, ces tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los lawv kuj zoo siab nrog tus niam no kawg nkaus thiab. Tiam sis nyob los tau tom qab no tus me tub no nkawd thiaj muab tus me tub no tis lub npe hu ua Vaj Huab Tim. Yog li ntawd los thaum tus me tub no muaj li 6 lub hli xwb, ces tus leej txiv kuj tau tuag lawm, kuj cia tus me nyuam nrog tus leej niam no nkawd ua ntsuag ciaj, ua lub neej poj ntsuam ciaj dai neej dai tsav los yog hais tias dai tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau hauv lub zos no xwb. Dhau li ntawd los tus tub no yog ib tug tub uas mloog lus kawg nkaus li thiab. Thaum tus me tub no loj zuj zus tuaj ua ciav tus me tub no yog ib tug me tub muaj peev xwm txawj mus nrhiav noj nrhiav haus, coj los rau tus niam tais poj ntsuam no nkawd ob leeg noj. Ces tom qab ntawd nkawd kuj nyob nyob tus me tub no muaj lub hnub nyoog li 12 xyoo, nws nto plaws hluas, nws pheej niaj hnub mus cuav zos thiab mus khiav phooj ywg kom mus nrhiav noj nrhiav haus rau tej kwj deg kwj ha los yog hav zoov hav tsuag xwb, tiam sis vim tsis muaj ib tug phooj ywg twg uas yuav nrog nws li. Thaum no nws thiaj txiav txim siab mus nws ib leeg nkaus nkaus xwb. Dhau li ntawd los nws thiaj li tau mus nrhiav noj rau nram ib lub dej. Tus dej ntawm no yog ib tug dej uas nyob rau nram lawv qab zos. Nws kuj niaj zaus mus nuv ntses los yog mus txhom ntses tas li xwb, kuj tsis muaj dab tsi. Tiam sis ua ciav muaj ib hnub Vaj Huab Tim thiaj li tau mus txog nram hav dej, Vaj Huab Tim tau mus nuv ntses, ua ciav thiaj mus pom ib tug poj niam los yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws li. Hnav cev khaub ncaws dawb paug ti nkaus hauv ko taw, plaub hau ntev ti nkaus nram duav, yog ib tug ntxhais hais lus luag ntxhi, zoo nkauj tshaj plaws zaum ntawm lub pob zeb. Ces txawm hais rau Vaj Huab Tim, tuav kiag Vaj Huab Tim lub npe hais tias, Vaj Huab Tim, kuv nyob ntawm no tos koj ntev tshaj plaws li, ua ciav hnub no mam pom koj. Thaum no ua rau Vaj Huab Tim xav tsis thoob kiag li, Vaj Huab Tim xav hais tias, nyob rau hauv peb lub zos no kuv twb tsis tau pom ib tug poj niam es zoo li koj, ua cas hnub no kuv ho muaj ib tug poj niam es los paub kuv lub npe thiab los nug kuv zoo tas npaum no es nws yog leej twg ne? Thaum no Vaj Huab Tim thiaj hais rau nws hais tias, tus muam, koj lub npe hu li cas, koj nyob rau qhov twg tuaj, ua ciav koj ho los nyob ntawm no tos kuv? Thaum no tus nkauj nab thiaj hais rau Vaj Huab Tim hais tias, Vaj Huab Tim, kuv yog ib tug nkauj nab, kuv nyob hauv dej xwb, tiam sis vim hais tias koj yog ib tug txiv neej uas ua rau kuv nyiam thiab ua rau kuv xav hlub nrog es kuv thiaj li los ntsib koj. Kuv yeej yog tus poj niam uas lub ntuj tsim los hlub koj, tiam sis vim koj tsis tau paub xwb. Thaum no Vaj Huab Tim thiaj li hnov tus nkauj nab no hais li no tag rau Vaj Huab Tim. Vaj Huab Tim thiaj li xav kiag hauv siab hais tias, nws kuj zoo nkauj thiab, yog hais tias nws hlub kuv tiag no kuv kuj hlub tau nws thiab. Tom qab Vaj Huab Tim xav tau li no tag ces nkawd kuj sib tham me ntsis me ntsis, Vaj Huab Tim kuj rov qab los tsev lawm. Dhau li ntawd tag kis hnub tawm plaws siab nram, Vaj Huab Tim kuj rov qab tuaj mus rau nram hav dej lawm thiab. Thaum no tus hluas nkauj nab no thiab Vaj Huab Tim nkawd kuj tau los sib tham tau ib nyuag ntu. Thaum no ua rau nkawd muaj txoj kev hlub loj zuj zus tuaj, ib tug tso tsis tau ib tug tseg lawm. Ces ua ciav Vaj Huab Tim niam saib Vaj Huab Tim ua cas yuav txawv ua luaj, es yuav niaj hnub mus nuv ntses tas li xwb. Vaj Huab Tim thiaj li rov qab mus nuv ntses dua lawm. Ces thaum no Vaj Huab Tim niam thiaj li lawv Vaj Huab Tim qab mus txog nram hav dej. Ua ciav pom Vaj Huab Tim nrog ib tug hluas nkauj hnav ib ce khaub ncaws dawb paug nyob rau tom ntug dej. Tiam sis ua ciav Vaj Huab tes niam saib kiag mus rau yav cev, ua ciav tib tug nab dawb paug loj li loj xwb, ua rau Vaj Huab tes niam ntshai tshaj plaws li, nws thiaj khiav kiag rov qab los mus tsev lawm. Tom qab ntawd Vaj Huab Tim thiaj li rov qab los txog tsev. Vaj Huab Tim niam thiaj li tau hu Vaj Huab Tim los. Vaj Huab Tim niam thiaj li tau hais rau Vaj Huab Tim hais tias, Me tub, koj tus hluas nkauj uas koj niaj hnub mus ntsib ntawd nws tsis yog neeg, nws yog ib tug nab los yog ib tug nkauj nab nyob rau hauv dej xwb, es kuv tsis pub koj mus ntsib lawm, koj tsis txhob mus lawm nawb. Thaum no ua rau Vaj Huab Tim tau poob siab thiab tau tu siab kawg nkaus li. Thiaj li tau ib ntus los ntawd Vaj Huab Tim thiaj li tsis mus saib tus hluas nkauj los yog mus ntsib tus hluas nkauj nab no lawm. Thaum no ua rau tus hluas nkauj nab ntawm no nco Vaj Huab Tim heev li, nws mus nyob rau hauv qab thu dej, nws yeej ib leeg kho siab zim xwb. Thaum no nws thiaj los ua npau suav rau Vaj Huab Tim hais tias kom Vaj Huab Tim nrog nws mus nyob rau hauv dej, nws yuav hlub Vaj Huab Tim ib leeg xwb. Thaum no Vaj Huab Tim npau suav pom nws ces nkawd kuj tau mus nyob rau hauv hav dej tas li xwb. Ces ua rau Vaj Huab Tim tsim dheev los nraum neej no, Vaj Huab Tim thiaj li xav hais tias, yog hais tias tus nkauj nab ntawm no nws hlub kuv tiag, kuv yuav tsum mus hais nws kom nws tawm los nrog kuv ua neej saum neej no xwb. Vim kuv niam twb los laus lawm, yog hais tias kuv nrog nws mus ua neej nyob rau hauv dej, ces yuav tau muab kuv niam tso pov tseg rau saum neej no, ntshe kuv yuav tsis kam. Yog li ntawd muaj ib hnub hnub tawm plaws ziab nras, Vaj Huab Tim thiaj rov qab mus kiag txog nram hav dej. Vaj Huab Tim thiaj li mus hu thiab mus seev hais tias, Nkauj nab, yog hais tias koj yeej yog nkauj nab tiag tiag es koj muaj lub siab hlub kuv tiag, thov koj tawm los nrog kuv ua neej nyob rau saum neej saum yaj no xwb. Vim kuv niam twb los laus lawm, yog kuv nrog koj mus lawm yuav tsis muaj leej twg saib xyuas kuv niam. Ua ciav ntsiag txiaj xwb kuj tsis hnov leej twg teb Vaj Huab Tim li. Thaum no Vaj Huab Tim thiaj li los zaum rau ntawm pob zeb los rau ntawm ntug dej ntawd. Ua ciav tib pliag ntshis xwb pom lub pas dej los yog tus dej ntawd cov dej mas ntas ntua xwb, thiaj li muaj ib tug duab ci npaum nkaus li lub hnub tawm plaws los. Thaum no thiaj li tawm plaws ib tug nkauj nab los yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws li los nrog Vaj Huab Tim tham pem, nkawd thiaj tau sib tham txog ntawm qhov nkawd yuav ua neej. Thaum no thiaj ua rau nkauj nab teb rau Vaj Huab Tim hais tias, Vaj Huab Tim, kuv yeej hlub koj tiag. Kuv tuaj yeem tso kuv lub cev nab pov tseg rau hauv dej, thiab kuv tuaj yeem tso kuv lub neej hauv dej tseg es kuv los ua tib neeg los nrog koj ua neej nyob rau saum yaj no. Kuv yuav los nrog koj nyob los txhawb koj lub neej kom muaj tub muaj ki rau wb lub neej. Thaum no Vaj Huab Tim thiaj tau zoo siab heev. Vaj Huab Tim thiab nkauj nab nkawd thiaj tau sib sau ua ib lub neej. Thaum no Vaj Huab Tim thiaj li coj nkauj nab los mus rau ntawm tsev. Ua ciav Vaj Huab Tim niam nyob rau hauv tsev ntsia kiag ua ciav pom Vaj Huab Tim tuav rau ib tug ntxhais coj los lawm. Thaum no ua rau Vaj Huab Tim niam tau ntshai kawg nkaus thiaj li mus nyob rau ntawm lub qhov rooj saib. Ua ciav Vaj Huab Tim coj tau ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li, zoo li peb Hmoob lawm ntag. Dhau li ntawd los Vaj Huab Tim niam kuj ntshai kawg nkaus li thiab, tiam sis thaum Vaj Huab Tim tus nkauj nab los yog nws tus poj niam no nkawd los nyob ua ke, Vaj Huab Tim niam mam saib zoo zoo ua cas Vaj Huab Tim tus hluas nkauj los yog tus poj niam tus nkauj nab ntawm no yog ib tug neeg zoo nkauj kawg nkaus hais lus luag ntxhi. Li plaub ntev dhawv ti nkaus nram pob tw, yog ib tug neeg paub siab paub qis paub fwm Vaj Huab Tim niam kawg nkaus li, thiaj ua rau Vaj Huab Tim niam zoo siab kawg nkaus uas tsis ntshai tus nkauj nab no lawm. Tom qab ntawd nkawd thiaj los nyob ua ke, los ua niam txiv tau ob peb lub xyoos xwb, tsis muaj txoj hmoo ces Vaj Huab Tim niam kuj tau tso Vaj Huab Tim thiab nkauj nab nkawd tseg lawm. Thaum no thiaj tshuav nkauj nab thiab Vaj Huab Tim nkawd nyob ua neej lawm xwb. Ces zaum no cov zej zog kwv tij neej tsa sawv daws los kuj hais zom zaws hais tias Vaj Huab Tim mus yuav tau ib tug hluas nkauj qhov twg los mas zoo nkauj tshaj plaws li, los ua Vaj Huab Tim tus poj niam mas thiaj txawj zoo nkauj, ua rau zej zog cav ntshoo ntws txog ntawm Vaj Huab Tim tus poj niam xwb. Ua ciav nyob nyob tom qab no Vaj Huab Tim tus poj niam nkawd cia li muaj ib tug me nyuam thiab. Thaum nkawd yug tau tus me nyuam no tawm los ua ciav yog ib tug me nyuam ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tiam sis tus me nyuam ntxhais no ho txawv tshaj cov me nyuam nyob rau hauv zos, vim hais tias nws yog ib feem neeg ib feem nab. Ces thaum no nkawd thiaj yug tau nkawd tus me nyuam no tawm los ua ciav nkawd tus me nyuam no yog ib tug me nyuam muaj peev xwm kawg nkaus li, yog ib tug me nyuam txawj saib mob saib nkeeg, txawj saib tes, txawj kho neeg kho dab tib si nrog. Ces thaum no nkawd tus me ntxhais no loj zuj zus tuaj lauj. Ces cov neeg nyob hauv lub zos hauv muaj mob pes tsawg, muaj mob npaum li cas los tus me ntxhais no mus xuas kiag tes thiab mus kho kiag xwb ces ua rau cov neeg hauv lub zos hauv cia li zoo tsis muaj mob ntxiv lawm, thiaj ua rau neeg ntiaj teb cav nrhau ntws, nws lub npe thiaj li nrov nthau ntws mus thaub ntuj lauj. Nkawd tus me nyuam no muaj lub npe hu hais tias Paj Deg. Paj Deg yog ib tug ntxhais muaj peev xwm tshaj plaws li. Ces thaum no Paj Deg loj zuj zus tuaj ua ciav Paj Deg yog ib tug me nyuam ntxhais uas paub tab, paub kho mob kho nkeeg rau nqis toj nqis hav, rau qhov txhia qhov chaw, thiab yog ib tug me nyuam uas muaj peev xwm kawg nkaus, kuj tseem muaj lub ntsej muag luag ntxhi zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Ces thaum no nyob nyob thiaj li muaj ib co Hmoob thiaj tuaj lwm lub zos tuaj txog ntawm lawv lub zos ntawd, ces thiaj li tuaj hais tias kom Nkauj Deg los yog Paj Deg ntawm no mus pab lawv cawm lawv lub zos, vim nyob rau tom lawv lub zos tod muaj ib tug dab npua mas heev tshaj plaws li. Tus dab npua ntawm no lub qhov muag liab ploog, muaj ob tug kaus ntse tshaj plaws, ib nrab neej ib nrab dab. Tus dab npua ntawm no niaj hnub los muab lawv tej qoob tej loo tom lawv lub zos noj tas. Tsis tas li xwb, kuj muab lawv cov neeg tom tug yuav tas lawm thiab, es kom tus Nkauj Deg los yog tus Paj Deg ntawm no cia li mus pab lawv. Thaum no Paj Deg thiaj li hais tias Paj Deg mam li mus pab lawv. Dhau li ntawd los Paj Deg thiaj li nrog lawv mus. Thaum no Paj Deg mus txog tom lub hav zoov uas loj tshaj plaws ntsuab xiab, me kab noog quaj zom zaws, kuj ua rau Paj Deg tsis ntshai txoj dab tsi txog li, vim Paj Deg yog ib tug ntxhais uas muaj peev xwm ib nrab neej ib nrab dab. Ces Paj Deg thiaj yog paub ntuj sia, paub dab paub neej tib si. Ces thaum no Paj Deg thiaj li mus txog rau tom tus hav zoov tod, Paj Deg thiaj li nqa ib lub hnab, Paj Deg thiaj li tau mus zaum rau ntawm tsob qab ntoo. Thaum no Paj Deg thiaj li hais rau tus dab npua no hais tias, Dab npua, puas yog koj yog tus tsiaj uas nyob rau ntawm no tau 500 lub xyoo lawm, es koj kho siab heev li koj thiaj li los ua ib tug neeg uas tsis ncaj tsis ncees, tsis hlub tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem nyob rau hauv lub zos no? Koj cia li los ntawm no es mloog kuv hais. Thaum Paj Deg hais li no kuj tsis hnov tus dab npua no teb qhov twg tuaj ntsiag to xwb. Ua ciav Paj Deg thiaj li tsa kiag qhov ncauj hoob Paj Deg txoj nkauj uas thaum Paj Deg niam uas yog Nkauj Zaj ntawd qhia rau Paj Deg yog zaj nkauj dawb huv kom tib neeg los ua neeg zoo. Thaum no Paj Deg thiaj li tau los hu Paj Deg txoj nkauj ntawm no. Tom qab Paj Deg tau hu Paj Deg txoj nkauj uas yog neeg dawb huv, uas yog txoj nkauj uas Paj Deg niam Nkauj Zaj los yog Nkauj Nab qhia rau Paj Deg ntawd tag rau tus dab npua ntawm no, kuj ua rau tus dab npua ntawm no quaj quaj thiab los los kua muag ntsia ntsia, thiab tau hais rau Paj Deg hais tias, Ua tsaug uas tus me ntxhais uas hnub no koj tseem tuaj qhia kuv ua tau neeg zoo thiab. Txij hnub no rau yav tom ntej kuv yuav los ua ib tug dab npua zoo nyob zov thaj chaw ntawm no lawm xwb. Kuv yuav tsis mus nrhiav teeb meem rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau ntawm no lawm. Thaum no thiaj ua rau Paj Deg zoo siab kawg nkaus li. Paj Deg thiaj li cawm tau tus dab npua ntawm no los ua ib tug neeg zoo lawm, ces Paj Deg kuj rov qab mus rau tom tsev lawm. Dhau li ntawd los Paj Deg lub koob lub npe thiaj li nrov mus thaub ntuj lauj. Thaum no ua ciav Paj Deg los pw los nyob tau ob peb hnub tom qab, ua ciav txawm muaj ib hmo lub ntuj no tsaws nti, xob laim tais ntsia, tej me xyoob ntoo cua tuaj loj li loj, ua rau Paj Deg thiaj mus pw tsaug zog ua npau suav pom ib tug tub hluas uas zoo nraug tshaj plaws li. Nws tseem los qhia rau Paj Deg hais tias nws lub npe hu ua Tsim Feej, nws yuav yog tus uas los hlub Paj Deg rau yav tom ntej, thiab nws yuav yog tus uas ntuj tso thiab tsim nws los nrog Paj Deg kho neeg ntiaj teb. Dhau li ntawd los Paj Deg kuj tau tsim los rau saum yaj no lawm. Ua ciav tsis tau ntev pes tsawg hnub tom qab no kuj txawm cia li muaj ib co Hmoob rov qab tuaj thov Paj Deg dua thiab. Thaum no thiaj tuaj hais rau Paj Deg hais tias, nyob rau tom peb lub zos peb muaj ib tug tub uas nws yog ib tug neeg dawb huv kawg nkaus li. Nws yeej muaj lub laj lim tswv yim pab tau peb haiv Hmoob kawg nkaus li thiab, tiam sis vim hais tias nws tau mob ib tug kab mob uas txawv tshaj plaws li, peb tsis paub yuav kho tau nws li cas lawm. Es peb thov koj mus kho peb tus tub no kom peb tus tub no zoo los nrog peb ua neej, vim nws yog ib tug neeg zoo, peb tsis xav plam nws mus. Thiaj ua rau Paj Deg zoo siab thiab txaus siab hlo. Paj Deg thiaj li tau sawv kev mus pab tus tub ntawm no nyob rau ib lub zos me me thiab. Thaum Paj Deg mus txog rau lub zos me me ntawm no ua ciav yog ib lub zos uas zoo nkauj kawg nkaus nyob tau kho siab zim xwb thiab. Paj Deg thiaj li mus txog rau ntawm lawv lub zos, ua ciav thiaj li mus pom tus me tub ntawm no yog kiag tus uas Paj Deg npau suav nyob rau hauv dab ntub ntag. Paj Deg thiaj li txawm mus kho tau nws zoo los. Thaum nws zoo los Paj Deg tau mus ua tshuaj thiab rau nws haus, ces nws thiaj li tau zoo los. Paj Deg mus nrog nws nyob tau ob peb hnub, Paj Deg txawm nug nws hais tias, thov txim, ho tus nus koj lub npe hu li cas? Ua ciav tus tub ntawm no nws cia li hais rau Paj Dej hais tias, kuv lub npe hu ua Tsim Feej. Thaum Paj Dej hnov lub npe hu ua Tsim Feej, ua rau Paj Dej poob siab tag li. Paj Dej thiaj hais rov qab rau nws hais tias, Tsim Feej, es yog li ntawd koj puas tau keev pom kuv dhau los thiab? Zoo li kuv twb yuav paub koj, es koj yog leej twg? Tsim Feej thiaj hais rau Paj Dej hais tias, kuv yeej tsis tau pom dua koj li, tiam sis nyob rau hauv kuv zaj npau suav, kuv niaj hmo npau suav pom ib tug ntxhais zoo nkaus li koj thiab. Vim hais tias kuv yeej npau suav pom nws los tau 17 lub xyoo no lawm, es hnub no kuv ntsib koj, koj kuj zoo li nws thiab zoo li tus ntxhais uas kuv npau suav nyob hauv dab ntub thiab. Thaum no thiaj ua rau Paj Dej zoo siab heev. Paj Dej thiaj li xav lawm hais tias, tej zaum tus txiv neej ntawm no yuav yog tus ntuj tso los rau kuv, es los wb nyob ua ke kom wb muaj uas lub hwj chim loj tshaj qhov no ntxiv, uas kom wb pab tau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom ntau tshaj qhov no ntxiv. Yog li no Paj Dej thiaj tau xav hais tias, ntshe nws yog kuv tus tav lawm tiag lauj. Thaum no Paj Dej xav li no, ces Tsim Feej thiaj txawm nug Paj Dej hais tias, tus muam Paj Dej, koj xav dab tsi? Thaum no Paj Dej thiaj hais rau tus nus Tsim Feej no hais tias, kuv tsis xav dab tsi, vim hais tias koj zoo li tus tib neeg uas kuv npau suav pom hauv kuv zaj npau suav los tas li thiab, es kuv thiaj li nug koj xwb. Thaum no Tsim Feej thiaj hais rau Paj Dej hais tias, Paj Dej, tej zaum kuv thiab koj wb yeej yog ntawv saum ntuj los nyob ua ke los yog niam txiv. Yog koj pom zoo li qhov kuv xav thiab no, koj los yog kuv tus poj niam es los nrog kuv nyob, es wb los sib pab kho lub teb lub chaw, tej zaum tom ntej no wb txoj kev zoo los yog wb txoj kev hlub haj yam yuav mus nrov mus thaub ntuj. Thaum no thiaj ua rau Paj Dej zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd ob peb hnub tom qab Paj Dej thiaj li tau sawv kev los mus tsev lawm. Thaum Paj Dej los txog tom tsev, Paj Dej thiaj los hais rau Paj Dej niam thiab txiv hais tias, Paj Dej yuav mus npaj Paj Dej lub neej. Thaum no Paj Dej niam thiaj hais rau Paj Dej hais tias, me ntxhais, txoj kev mus ua neej tsis yog yuav xaiv tus txij tus nkawm kom yog vaj ntxwv, tiam sis thov koj xaiv tus txiv kom los hlub koj tiag, ntseeg koj, hlub koj, hwm koj, paub koj lub siab, xav ib yam koj txoj kev hlub thiaj li mus tau thiaj mus nto ntsis. Yog hais tias hnub no koj xaiv tau tus neeg ntawd lawm, ces txawm nws yuav yog tub ntsuag txom nyem los yog nws hlub koj tiag, ces tus ntawd thiaj yuav yog tus hlub koj. Thaum no thiaj ua rau Paj Dej zoo siab heev, Paj Dej thiaj li rov qab mus hais rau Tsim Feej hais tias, Tsim Feej, kuv yeej pom zoo li koj cov lus koj tau hais rau kuv. Tej zaum wb yeej yog lub ntuj saum ub tsim wb los yog niam txiv, es kuv yuav los nrog koj nyob, tiam sis kuv yuav tsis kam mus yog koj tus poj niam uas wb niaj hnub mus nyob rau tom teb, mus zov luag tej teb, uas mus nyob rau hav zoov hav tsuag ua luag tej qhev. Tiam sis kuv los yog koj tus poj niam, kuv yuav los nrog koj nyob rau tom zos, wb yuav los muaj ib lub neej, wb yuav los kho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau hauv lub ntiaj teb no kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Yog li ntawd, yog koj kam thiab pom zoo li kuv hais no, kuv txaus siab yuav los nrog koj nyob. Thaum no Tsim Feej yog ib tug tub ntsuag xwb thiab, Tsim Feej thiaj hais rau Paj Dej hais tias Tsim Feej tuaj yeem lees txais txhua yam uas Paj Dej tau hais los. Yog li ntawd nkawd thiaj zoo siab, nkawd thiaj txaus siab txiav txim siab los ua ib lub neej. Thaum no ces nkawd muaj ob leeg lawm, nkawd thiaj los kho teb kho chaw, nkawd thiaj muaj lub laj lim tswv yim los sib ntxiv, nkawd thiaj li los kho teb kho chaw. Txij thaum ntawd los ces tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob rau cov zej cov zos lawv thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg los mus lawm. Yog li ntawd txoj dab neeg ntawm no tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es nej sawv daws nyob zoo, yog nej ho nyiam kuv hais thiab cov dab neeg zoo li no thiab no los nej kuj pab kaum like, kaum tiv tam, ntag kaum share rau kuv thiab es ua tsaug.